Haikhe choba cholikha. Ereng ereng Tiprasano case mane bondo ma khlaina. Ereng ereng Tiprasano case mane withdraw ma khlaina. Haikhe choba cholinai. Haikhe choba cholikha. Haikhe choba cholikha. Tipra Motha long live. Tipra long live. YTF long live. Tiprasa Dopha long live. TWF long live. এই গুন্ডা দিয়ে, মস্তান দিয়ে Tipra Motha কে রুকা যাবে না। Tiprasano ereng ereng case mane bondo ma khlaina. Cholinai, cholinai. Long live, long live. Long live, long live. Cholinai, cholinai. Ma khlainai, ma khlainai. Cholinai, cholinai. Ma khlainai, ma khlainai. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Ma khlainai, ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Cholinai, cholinai. Long live, long live. YTF ni hojolai. TW ni hojolai. Tipra Motha ni borok ereng case khlai withdraw ma khlainai. Haikhe Tripura rajyo hor cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Motha ni borok ereng case khlai withdraw. Ma khlainai, ma khlainai. Cholinai, cholinai. Hambai chini media rokno. Tini 28 tarik, chini 12 Takarjala Block Committee, Tipra Motha, YTF, TWF bai kaisa khaduma misil khaijakha, haikhe protest rally. Tamoni bagwi himale chwng chini o 12 Takarjala o salnwi saltham romwi aswk chwng santi tongmani, kintu oro osanti khaina bagwi sristi khai tongo. Chwng nukha koyekta ba kisu kisu chini je VC panchayat o thangwi BJP ni kisu je bahini, hai khe bini cadre rok thangwi protita VC o thangwi kaisa writing pad o BJP ni Bharatiya Janata Party ni writing pad o khaiwi borokni president, secretary, committee swi swiwi protekta VC o thangwi panchayat secretary no borok je baddo khaina nai tongo je omorok sara samung khai manglak, mane omono monitoring committee hinwi borok thangwi rina tongo. A je kobo a borokni writing pad o je approve khaina hinkhe borom gwnang Nirmal Debbarma. Bo sabo je, bo je sabo je panchayat o thangwi je approve ri manai. Ang bono swngna muchungo, who is he? Bo sabo je ar thangwi approve riwi je aro implement khai manai. Already VC o je chini panchayat office o, panchayat o already no je ADC election paimani yagulo je chini ADC government bai je monitoring committee already government notified khaijak tongo. Chwng sao abono jara tini BJP ni ei cadre rok, BJP ni ei je tam hwnai bono boroni je kormi rok, jara tini o 12 Takarjala o BJP himwi tongnai rok, ang bono ma sao, norok jodi aswk panchayat o jodi samung khaina muchung kha khe, nokni sorkar no sadi, ADC village committee election khaiwi kwplai wng phaidi norok, aphuru chwng norokno yapharinai o village committee rok. Kintu tini amoni mutwi amoni swkang chwng gosi manglak. Omono kitingwi no miya je 27 tarigo chini Takarjala VC, Takarjala West Takarjala ni je panchayat o, omo hai khe no chini ongkoni Dilip Debbarma ni netritwe khaiwi 10-12 thangwi chini borok rok je Jibon Bima Yojana khai tong than rogo chini borok ni upori borok thangwi ek lagator ekta hamla haino hinwi mano, bwrwi bwsani upori ottachar khaikha, omono nugwi protibad khaiwi je Tipra Mothani borok rok, je area ni amchaini borok rok obo nai tongmaliya, karon omo hai je ekta sorkar phaimani yagulo, BJP sorkar phaimani yagulo, omo hai gunda gardi borok sojok khailiya ni bagwi kisu hadda hadi wngkha. Chwng tini oro chini Takarjala bazar, yakha Takarjala hati o. Chwng tini oro Tipra Motha, YTF, TWF ni wngwi kaisa protest rally. Tamni hinba haching chini borom gwnang MLA sai kwlangkha. Thangnai koyek din rwgwi, yakheba miyani salo koyekjona BJP rok chini West Takarjala VC o, yakhe ba panchayat o borok aro illegally borok aro occupy khaina naimani bagwi. Tai je a jaga o chini bukhuk song, takhuk song borok a jaga o kaisa insurance khaitini thangtini o. Hamung siniya kok, kok kepek sawi, ekdom kok sitra sawi chini bwrwirokno borok yak sokka, tei chwlarokno koyekjono borok kubuk manwi twi tongo. A thangtini o bo borokni police protection twi tongo. VC o phainani hwnkhe nwng tamni bai police protection tubui phainani nang, abo tabuk chini naharmung. Aboni yagulo se borok kwbangma chini bororokno prai 16-17 jonani mungwi borok case rwmani. O case no twiwi tini oro chini Takarjala amchaio chini joto thansano hamjaknai Bubagrani netrite, chini MLA netrite, chwng tini o jaga phaiwi, i je o borok case rwmani no chwng kuno dino phano gosi nai manya, hai khe bwskango chwng choba kotor ongkhornai tei jara jara Tipra Motha, YTF, TWF hwnjaknai rok haino siring siring achugwi tonglak, ereng ereng majra berjakmano twiwi. Hai khe oboni poriman belai no hamya wngnai. Norok jotono saimano chini social media ni bisingtwi chwng 2023 ni chongbari paimani yagulo bo chini oro kaisa violence wngya. Tini a violence tumna nai tongkha haino hai sabo se chini BJP sorkar. Borok chwng omono saimano totally jumlabaji. Norok oro tamo no proof khaina nai Takarjala amchaio je jagao 34,717 voter register pai o jagao. Oro khoroksa ali sal ni sikaliya nogo, nogo khoroksa khoroksa BJP se kwrwikha. A khoroksa khoroknwi tini o jaga khaiglak. Norok jodi no omono o porimano norok bathakna thangya khe chwng bahai siring siring achugwi thanglak. Choba hwnkhe choba nanglainai, bwskangni bagwi chwng ready wng tongo. Choba sabo bisik choba kwplai khai mankuk, abo chwng phunugwi rwnai Tipra Motha YTF TWF bisingtwi. Chwng haino siring siring achuk tonglak.